Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 1, 2025, tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha peng ah ralhrang in bom an thlak. Chin ram do awknak thu ih CDF Siyin thusuah. Muku khuapi ah ralhrang thawngtel an lut zo. Thailand le ralhrang karlak boruak a sosang tum ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha peng ah ralhrang in bom an thlak. Chin ramkulh Hakha peng Rawn khua kha sungah November ni 29 zanlam nazi 1 hrawngah khan ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum hnih rori in bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn pali a siat in khuasung um mipi pawl cu November ni 30 sun ah an sim. Rawn khua khuasung mi pakhat ih a sim dan vek a si le zanlam nazi 1 hrawngah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum li bom an thlak. Ralhrang pawl ih bom thlakmi ruangah tualsung mipi umnak inn pali a siat. Pathian kilhimnak in bom thlaknak ruangah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu cu kan um lo. Ralhrang pawl in a ṭum khatnak bom in thlak ihsin khuasung mipi pawl cu khuasung ah um ngam nawn loin hmun dang ah kan tlan thluh. Ralhrang pawl ih bom in thlakmi ah nunnak liamtu le hriamhma ngahtu cu kan um lo, tiah Rawn khua khuasung mi pakhat cun a sim. Ralhrang pawl cun a liamcia November ni 14 sun khalah Chin ramkulh Hakha peng Rawn khua khua ah raldonak vanzam thawn bom an rak thlak. Cuih ṭum khalah tualsung mipi umnak inn siatmi a um. Mipi hriamhma ngah le nunnak liamtu cu an rak um lo. Cuih ni ihsin thawk khuasung mipi pawl cu sun lawngah khuasung ah an um ngam. Zanlam cim zawng cun hramlak ah beunak hawl in ral an tlan ṭheu, tiah khuaveng hnen pawl cun an sim. Hi thu ah khuasung mi pakhat cun ralhrang pawl in kan khuasung ih bom in thlak hi atu cun ṭum thumnak a si thlang. Ralhrang pawl in a ṭum khatnak vanzam thawn bom in thlak ihsin khuasung mipi pawl cu sun lawngah khuasung ah kan lut ngam. Zanlam hnu cun hramlak ih buk kan sammi ah kan riak ṭheu, tiah Rawn khua khuasung um mi pakhat in a sim. Rawn khua hi Hakha thawn peng 35 tluk hlannak ih ummi a si ih khuasung minung malte lawng umnak khuate pakhat a si. Rawn khua ah cun beunak hawl in raltlantu hrekkhat khal an um, tiah khuaveng hnen pawl cun an sim. Chin ram do awknak thu ih CDF Siyin thusuah. Chin ramkulh sungah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cu puarthau zet in hmunram no ih ralhmai an sial ruangah Chin dothlengnak tuahtu pawl in nasa tak in an rak do. Chin dothlengnak tuahtu pawl in ralhrang do awknak an fehpimi ah ralhrang kawngsil sungin officer telin ralhrang tam zet an thianfai thei vekin do awknak sungah Chin dothlengnak tuahtu sungin ram le miphun hrang ih nunnak petu an um ve, tiah Chin dothlengnak tuahtu pawl kom pakhat a simi CDF CDM Siyin cun November ni 30 sun ah thusuah an tuah. CDF CDM Siyin ih an thusuahmi sungah cun thuneihnak latu ralhrang pawl cu Chin ramkulh saklam Tidim khuapi lam an pan ih 2025 kum May thla le October thla cem zawng in hmunram nor in an suak thawk. A liamcia May thla ihsin August thla sungah Sakai ramṭhen Kale khuapi ihsin Chin ramkulh pan in hmunram nor ralhrang ralhmai nor thazaang mipum 800 hnak in mal lo pawl cu Chin dothlengnak tuahtu ṭangkhawm mipi ralkap le Operation Hmunram pakhat ih hnaṭuanpi pawl thawn nasa tak in ralhrang do awknak kan rak fehpi. Cuih ṭum ih ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang minung tam zet kan rak thianfai vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tam zet kan laksak ngah. Cuvekin kannih dothlengnak tuahtu lam in minung 12 pawl in ram le miphun hrangah nunnak an rak pe. Dothlengnak sungah hriamhma ngah khal kan um. Asinain thuneihnak latu ralhrang pawl cu dungsim duh loin Chin ramkulh luhnak thawn peng 5 tluk hlannak ah umhmun an khuar ih thazaang khal an bet aw. Cuih tlunah a liamcia October thla cem zawng ihsin ralhrang pawl cu Chin ramkulh Tidim khuapi sungah helicopter thawn ṭum tam zet ralhrang thazaang an bet aw. November thla lai lamah khan Chin ramkulh luhnak Khaikham in Taingen lam pan in hmunram an hong nor thawk. Cuih hnu rei lo te ah Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lam pan in ralhrang pawl cu hmunram an nor lala. Cuih tlunah Sakai ramṭhen Kale thlanglam in Chin ramkulh Falam peng Uibula ah, Uibula in ralhrang pawl cu Falam khuapi lamah hmunram an nor. Cutin ralhrang pawl cu Chin ram hmun tinkim rori hmunram an nor ruangah Chin dothlengnak tuahtu pawl dinhmun in hmunkhat te ah kom aw thluh in ralhrang do awknak kan fehpi thei lo. Kan hmunram ciar ih ralhrang do awknak kan fehpi ruangah ralhrang thazaang thawn van tahṭhim tikah kan tluk tlang aw lo zet. Ralhrang do awknak kan fehpimi khalah harsatnak kan tong. Ralkap thazaang kan tluk tlang awk lo ruangah Kan control cianak hmunram pawl khal ralhrang pawl in in laksak phahphah thlang. Chin ram hmun tinkim rori ralhrang do awknak kan fehpit ruangah kannih Chin dothlengnak tuahtu ralkap lam thazaang kan daih aw lo zet. Curuangah kan controlnak hmunram pawl kan sunral vivonak a si timi mipi kan lo theihter duh. Taingen lam ih hmunram nong ralhrang pawl kan rak domi ah ralhrang council sungin commander Hla Myo Tun telin ralhrang tam zet kan thianfai thei nain kannih Chin dothlengnak tuahtu lam in Chinland Council sungtel minung pasarih pawl in ram le miphun hrangah nunnak an pe. Tuihsun ni tiang rampi zalennak hrang ruat in ralhrang kan do. Hmailam ruahsannak kan tumtahmi kan sunmang. Dothlengnak tuahtu pawl ih kan thutiam kammi parah ding hnget in hmunram nong ralhrang pawl cu kan thazaang, kan thiamnak le kan titheinak hmuahhmuah suah in kan do. Chin ram pantu ralhrang pawl kan thlah zalen tum lo. Pehzom in ralhrang kan do vivo ding timi khal mipi kan lo theihter duh. Ralhrang do awknak kan fehpimi ah ram le miphun hrang ih nunnak liamtu kan paralṭha innsang pawl hnen khalah kan riahsiatnak kan langter duh. A tangsun Chin dothlengnak tuahtu pawl cun pehzom in ralhrang kan run do vivo ding a si, tiah Chin dothlengnak tuahtu pawl kom pakhat a simi Chinland Council sungtel CDF CDM Siyin cun an thusuahmi sungah an langter. Chin ram panin hmunram nongtu ralhrang pawl cu Tidim, Falam le Gangaw peng sung ih an rak domi ah ralhrang council sungtel minung 150 hrawng kan thianfai thei, tiah Chinland Council ih Defence Ministry hmunpi lam cun an sim. Cuvek an ralhrang hmunram nong pawl rak dotu Chin Brotherhood pawl khal in ralhrang umhmun khuarnak Chin ramkulh Tidim peng sung ih Kennedy tlang cu a liamcia November ni 18 sun ah ralhrang kut sungin an rak lak thei vekin Tidim khuapi luhnak ih ralhrang umhmun khuarnak khal November ni 27 sun ah ralhrang kut sungin an rak la thei. Cuih ralhrang kem lak do awknak an fehpitmi ah ralhrang nung lai minung pahnih an kaih ngah vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tam zet an laksak ngah. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Chin ramkulh sung ih an sun zomi hmunram le khuapi la sal thei dingah nasa takin operation an fehpi vekin Chin ramkulh thlanglam khalah siseh, Chin le Makui ramri pehtlaih awknak khalah nasa takin ralhrang do awknak an fehpi. Mukuk khuapi ah ralhrang thawngtel an lut zo. China cozah ih karlak hrawlawknak in Ṭaang ralkap TNLA cun ralhrang council hnenah kan ap sal ding tiin an simmi Mukuk khuapi sungah mizan tihni November ni 29 sun ah Pyithu training ṭheh ralkap tam zet an telnak ralkap thazaang thawngtel an thleng zo, tiah Mukuk hmunram um mipi pawl in an sim. TNLA controlnak Pin U Lun, Nawng Chu, Mukuk zin ihsin thazaang zatel cu ralkap mawṭaw in tihni sun ah Mukuk khuapi nisuah lam ihsin an lut lai kan hmu, tiin Mukuk khuami pawl in an sim. Hiti an ra luh lai tak hi zan chim zawng hrawngah a si. Khua a chim tikah mipi pawl khal lengah kan suak lo. Minung hmuh ding khal an um lo, tiah Mukuk khuapi nisuah lam um mipa pakhat in a sim. Mukuk mipi duhphorhnak tuahtu ih an hotu a simi Ku Su Ṭhe khal in ralhrang council ralkap pawl Mukuk khuapi ah thazaang tam zet thawn an lut zo, tiin a rel ve. Khuapi sung a luttu ralhrang council ralkap pawl sungah hin mino tam zet kan hmuh tlunah drone le ralthuam thilri pawl cu kim ṭhepṭhep in an kengtel cih, tiah cuih hmunhma kiang ih um dothlengnak tuahtu ralkap pawl in an sim. Pahsa Pyithu Sit Hmu Ṭhan pawl tam zet an hruai. Cuih sungah a tam sawn cu mino pawl le tufang training ṭheh suak pawl an si ding, tiah Mukuk khuapi hrambun dothlengnak tuahtu ralkap sungtel pakhat in a rel. Ralhrang council ralkap sungtel hrekkhat pawl cu mizan sun in Mumik khuapi lamah an feh pehzom men thei, tiah mipi ralkap lam cun an zum. Annih cun ralhrang an luh tikah rak kap lo dingin TNLA rualpi pawl ih zaangfah in dil tikah Mukuk khuapi sung an luh zawngah zianghman an cang lo. Atu a lutmi ralhrang thazaang hi 1000 hrawng an si. Hrekkhat cu Mumik ah an feh pehzom ding tiin kan thei, tiin a rel bet. Ralhrang council ralkap pawl cu Mukuk khuapi Central Military Commission ih Central Military Command Lapakha ah umhmun khuar in an um. Mukuk ah Sakakha 18 kuthnuai ralkap sungtel 400 an lut tiin kan thei ih, mizan sun lam a lutmi ralhrang mawṭaw zat zoh tikah Sakasa Division ralbawi amah rori in a hohami a si men thei, tiah CDM ralbawi Zin Zaw in a sim. Mukuk khuapi ah TNLA ralkap thawn Mukuk Byuha ralram hmunram kuthnuai mipi kilhimtu ralkap PDF in Pin U Lun District number 512 Battalion, 513 Battalion, MDY, PDF, Mukuk Pakhapha ralkap thawn hmunkhat ah hna an ṭuan tlang. China cozah ṭhawlawknak ruangah ralhrang council ralkap le Ṭaang ralkap TNLA karlak ah ṭum kua tiang thurel tlangnak an neih hnu October ni 29 sun ihsin thawk kam hnih ralkap pawl an thlennak hmunram ah kahcolhnak um dingin lungkim tlangnak an tuah. Cuih hnu in Mukuk le Mumik khuapi cu ralhrang kawngsil ralkap hnenah kan ap sal ding tin Ta'ang ralkap TNLA in thu an suah. 1027 operation sungah Tingni le Tibaw khuapi lak do awknak i teltu PLA, TNLA thawn ṭangtlang in raldotu Mandalay ramṭhen mipi kilhimtu ralkap MDYPDF, Mukuk Pakapha, Mukuk Biuha telin NUG ralkap pawl cun Mumik le Mukuk khuapi cu ralhrang kut sungin kan kilhim ding tiah kan dung thlacem lamah thu an rak suah. Cuvekin ABSDF khalin Sakai ramṭhen i um dohthlengnak tuahtu pawl thawn komkhawm aw in Mumik khuapi kilhim dingah ralring cia i an um thu an sim. Asinain TNLA i zaangfah dilnak ruangah ralhrang pawl khuapi sung an luh hlan tuithla ni 27 sun ihsin thawkin TNLA sanlo dohthlengnak tuahtu ralkap pawl cu khuapi lengah an suak. Ralhrang pawl khuapi sung an luh hlan November ni 28 sun ihsin thawk TNLA cun khuapi sungah kilhimnak lam cu an khohkhahter i khuapi luhsuahnak zaten an phit thluh. Khuapi um pawl khal luhsuah an kham thu theih a si. November thla ni 30 mizan sun ah Mukuk khuapi ap sal ding thuhla cu ṭhehsuak a si thlang ding i TNLA ralkap sungtel zate pawl cu khuapi an suahsan ding thu theih a si. TNLA sungtel hrekkhat i an sim dan ahcun ralhrang le TNLA pawl thu an relkhawmnak ah dothlengnak tuahtu ralkap pawl i cangvainak ding area pawl le ralhrang ralkap pawl controlnak ding hmunram pawl an rel tlang tin an sim. Ralhrang pawl hin khuitawk tiang feh sukso in cangvai a ngah, khuitawk hmunram pawl ah remcang lo tivek pawl khal an rel tlang tin kan thei tiah a tlun i kan relmi dothlengnak tuahtu ralkap sungtel pawl in an sim. Patamia telin man a neimi lungvar mankhung pawl suahnak Mukuk khuapi ah hin veng panga a um i mipum tingkhat hrawng an um. Ralhrang an lut sal ding timi thuhla pawl ruangah khuapi sung i um mipi zate deuhthaw cu a himnak lamah an tlan hai tiah khuami pawl in an sim. Mumik khuapi cu Mukuk khuapi i saklam peng 28 hlannak i a ummi khuapi a si. Cui zin tluan ihsin ralhrang pawl an luhnak ding zin cu Mukuk khuapi vekin TNLA ralkap pawl cun kilhimnak an laksak i tui rei lo te ah Mumik khuapi khal ralhrang pawl hnenah an ap sal ding tiah dothlengnak tuahtu ralkap pawl in an sim. Mandalay ramṭhen Mukuk khuapi le Mumik khuapi cu TNLA le rualpi ralkap pawl in 2024 kum June thlacem lamah ralhrang kut sungin an rak laksak thei i kum khat a rei hnu 2025 kum November thlacem ah ralhrang pawl cun cui khuapi pawl cu TNLA i ap salnak in an control thei salmi khuapi an si. Thailand le ralhrang karlak boruak a sosang tum. Thailand ram lamah Myanmar ram lam i an kapmi ralthuampi cerek panga a tlak hnu in Thailand ralkap pawl cu Myanmar ram lamah meikhu bom tam zet cu ralrin peknak ah an kah ve thu Royal Thai Army Lieutenant General Wayatap in a sim tiah The Nation in an tarlang. Mizan zing lamah Karen ramkulh Myawaddy peng Minlepan khua kiangah ralhrang le dothlengnak tuahtu ralkap pawl karlak ah do awknak a sosang tuk i Myanmar ralhrang pawl kahmi 60 MM ralthuampi cerek panga cu Thailand hmunram sung i a tlak puak thu. Cuti a puak kuainak ruangah Thailand ramthleng Myanmar rammi minung pahnih hriamhma an ngah. Cui hnu in Thailand ralkap pawl cun Myanmar ram lamah 120 MM meikhu bom tam zet an kap let ve sal. Thailand ralkap Lieutenant General Wayatap in Myanmar lam do awknak pawl ruang i Thailand ram sung ralthuam cerek pawl an tlak ruangah Thailand ralkap pawl cu lehrulnak vekin meikhu bom pali kap dingin thu ka pekmi a si tiah a nemhnget. Thuneihnak latu ralhrang pawl i kahmi 60 MM ralthuampi cerek a tam zet thu. Cui an kahmi ralthuampi cerek ruangah Thailand ram tualsung mipi umnak inn pakhat khal a siat thu theih a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.